Собуокка хас биирдии байыас бэйэтэ үлэлиир миэстэлээх. Күннээҕи режим аҕыс чаас үлэ, аҕыс чаас сынньалаҥ. Манна икки сменанан солбуйса сылдьан үлэлииллэр. Аҕыс чааскар эн буоллаан успейдаан аһыахтааххын, душтаныахтааххын, өссө таҥаскын уунуохтааххын онно ол хаалбыт бириэмэҕэр утуйарыҥ эрэ хаалар. Өссө буоллаанын биир-икки чаас иннинэ сменаҥ буолуон иннинэ эрдэ тураҕын. Утуйарга үс-түөрт чаас хаалар. Биһиэхэ студеннарга бастар үлэ дии саныыбын, так как сайыҥҥы кэмҥэ студент пока тугу да гыммат кэмигэр баар үлэ. Собуокка икки сүрүн сыах баар. Маҥнайгы сыахха балыгы төбөтүн тууран араастаан бункерга ыыталлар. Онуоха иккис сыах тута анал иһиттэргэ киилэнэн наардаан тоҥорор, ол кэннэ сортарга араарыллан салгыы тоҥорууга ыыталлар. Үлэлээбит сирим ити укладкалартан биһиэхэ тоҥ балык кэлэр. Уже тоҥ морозильниктанан, морозильниктанан онуоха биһи градатор сортунан арааран иһэр иккиһэргэ. Онтон ол кэлбит балыгы мин мешокка уган баран тигэн иһэбит, уонна ыытан иһэбит. Киһи кыайан сөбүлэтэ оллар туох тулуйуохха эрэ наада. Уонна режимҥэ үөрэниэххэ наада. То есть бэриллибит чаһыгын сөпкө туттуоххун наада, мээнэҕэ барбакка. Сезон бүтүүтэ бастыҥнары бэлиэтээһин үгэс курдук буолар. Быйыл балык элбэх буолан, алта айфонунан уонна хары чаһыларынан наҕараадаланнылар. Анжела Иванова иккис сылын үлэлээн телефон хаһаайката буолла. Сиһин ыалдьар, манан көхсүм барыта ыалдьар. Ыһыкта ыспытым чуть. Онтон оҕолорум хайыыллар этэ, табаарыстарым. Кытаат, эн айфоҥҥа эн претендент гыммытта, инники хайыылар көмөлөһөллөр этэ, поддержкалыыллар этэ ону. Байыастар манна саамай ылбыт сыаналаах уроктары күн аайы бэриллэр бириэмэни сыаналааһын уонна киһи сатаабатаҕа, кыайбатаҕа суох диэн кэпсииллэр. Карина Семенова, Даяна Константинова, Саҥа күн.